After this video, you go know about your kidney. So for this video, everybody, I wan tell you about your kidney. Now, if you look like this, the kidney, e be like beans, e be like shape of beans. This one, na im dey carry all those waste product for your body. Na im dey carry am comot, make you piss am, make you urinate. Na this one dey carry am come out. The name na ureter. Na im be this one name. This one, na im dey carry blood enter inside your kidney. Im dey carry blood. Blood go enter inside your kidney. This one na artery, na im be this. Then remaining one, this other one, na im come dey carry blood comot for your kidney. Im job na after the blood don enter inside your kidney, im go come carry am come out back to your body. Now, everybody, your kidney, e dey help you function well well. E get many many things wey dey inside your kidney like this, and I go tell you. So wetin be the job of your kidney? Wetin your kidney dey do for you? Everybody, number one, your kidney dey help you filter. You see filter? Dey help you filter. When this blood enter inside your kidney, this blood go carry all the things wey you don chop, everything go carry am enter inside. When e enter inside your kidney, your kidney go come carry am come all this place. When e enter this place, your kidney go come filter am, filter am, filter am, filter the blood. Go filter the blood well well. After e don filter the blood, go come carry the blood comot, go back to your body. When your kidney filter the blood, anything wey no good for your body, any waste product, any chemical wey no good, your kidney go comot am come for this place. E go come out, come out, go come come out as wetin? As urine. That is piss. You dey see am, right? So the first job of your kidney na to filter your blood, dey filter. The second thing wey your kidney dey do for you, your kidney dey help you regulate your blood pressure. A lot of people no know say this kidney, e dey release certain chemicals, hormone. This hormone, when e enter your body, e go help your body also make your blood pressure dey normal. Another thing wey your kidney dey do, e dey help your body produce blood. E dey help your body produce blood well well. How? E get one hormone again. The name of the hormone, see the name here, eh? Na the name be this, erythropoietin. So when your kidney release this hormone, this hormone, e go go for your bone. Your bone, you know your bone now? Your bone marrow, e go enter inside your bone. This hormone go come enter inside, go come tell your bone marrow say, "Oya o, oya o, oya o, oya o, oya o, we need blood, we need blood." So this thing too go help your body wetin? Produce blood. You dey hear me so? Very good. So your kidney dey help your body produce blood. Another thing wey your kidney dey do for you, your kidney dey help you regulate water for your body, regulate water. So let's say you drink plenty plenty water, your artery go carry all the water enter here. When e enter inside here, your body, your kidney go look am say, "Ah, the water wey dey inside this body plenty o, we no want the water." We come talk say, "Oya, make we comot the water." We come filter am, we come carry the water. Water go dey here. Water go dey here. Water plus wetin? Plus toxin. Toxin go dey inside here. Plus wetin again? Wicked wicked chemicals wey your body no want. All of them go dey inside here. They go come out as wetin? As your urine. Another thing again wey your kidney dey do for you, electrolytes. Your kidney dey help your body regulate electrolytes. Which kind electrolytes? Example, you go don hear about sodium. Sodium, abi? Sodium. You don hear about potassium before? For those people wey dey listen well well, this sodium dey among salts. So if your body get plenty salt, maybe you chop plenty plenty salt, your kidney, after the blood don carry am come here, all these things, dem be like filter o. Dem get their name, medical name, forget that one. All these things, dem go help you filter all the salt. Ah, they say the salt wey dey, oh, e too much, we no want am. Oya, make we comot am. We say, oh, potassium, potassium. Ah, e be like say this potassium too much for the body, make we comot potassium. So your kidney dey help you regulate wetin? Sodium and potassium. This electrolyte, e dey very, very important. That is why anything you chop, if plenty sodium dey inside or plenty potassium dey inside, you dey give wetin? You dey give your kidney, you dey give am plenty plenty work. If you just dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick. Dr. Frederick Unwigbohai. Na im be my name. Some people dey call me Dr. wetin? Dr. Fredosta. See am o, na im be this. For here, we dey learn well well, I dey teach. If you no dey follow me, click on the follow button, make you no miss out. Remember, if you get any medical problem, abeg go see your doctor. I no dey treat anybody on social media. Na just wetin? Na teach I dey teach. Now, another thing wey your kidney dey do for you, your kidney dey help your body with vitamin D. Vitamin D. Because after sun don touch you for your skin, let's say sunlight, your body need sun. This sunlight, e come touch you, e come touch you for your skin. E go activate, e go make vitamin D for your body wake up. When e wake up, the vitamin D go first waka go your liver, number one. After e waka go your liver first, your liver go do im own job for that vitamin D. After the liver do im own job, this liver go come transfer the vitamin D, go come transfer am, transfer am, transfer am to your kidney. Your kidney go come do wetin? Go come do im own job to make the vitamin D function. So your kidney dey responsible also for wetin? For vitamin D. Now, I wan stop for here. I wan come tell you now, wetin be those things, those things wey people dey do, wey dey spoil their kidney. I go do am for another video. Wetin be the things that can what? The things that can damage your kidneys. What are those things that can damage your kidneys? You understand? That one go be part 2. Abeg, like this video if you learn anything. Share this video, make people come learn. I go always tell you, good life na wetin? Good life, good life na sense.